Okay, so funa tulande ku presentation imene funa tayambe kuona ulosi. So funa tayambe kuona mabuku a ulosi, right? So mabuku amene tikhala kuona Daniel ndi chani ndi chivumbulutso. Daniel ndi chivumbulutso. So mabuku awiri ndofunikira kwambiri makamaka pamene tipita kuti mapita nthawi zimene tikukhala pano, right? So verse yathu tipita ku Daniel chapter 12. Daniel chapter 12. Yeah, Daniel 12 verse 8. Kana izo ndizina Daniel sama verse isaso lizumbia. Daniel 12 verse 8. 12 verse 8. Ndinachimva ichi koma osachizindikira. Pamenepo ndinati mbuye wanga chitsirizo cha izi mchiyani. So ata anamva zinthu zomwe sana zizindikira kodi zikuti chani. Tinoza nebe? Pano pali takhupira Kristo ambira kama inga buku la Daniel ndi Mulungu. Sama ndepata iziso nini za chani. Right? Anhambiri ama atama buku ama kukhala kwina ahudu Mateyu, Mariko, Yohane. Kwano why is it not some of them study buku la chivumbulutso? Fana nhambi samadani sama verses ndira yanga na riya. Verse 10. Verse 10. Verse 9 ga. Verse 9. Ndipo anatipita tani pakuti mawu atsikidwa na kumeredwa chizindikiro mpaka nthawi chitsiriziro. So mawu anayikada chizindikiro ndi Mulungu kuti anthu asatani asamvese mpaka nthawi kuti nthawi kumapita. Zinthu zikasamuno no zikukwaniritsidwa anthu no chidziso Mulungu yekha amene atambe wapasa yani anthu chiziwiso. Ndikhupa tinoza nebe ikhala ntchito ya Mulungu osati no munthu afuna kuti no apandikesa basi. Mwana Mulungu alola ikhala anthu agarani amvese sindari yani 10 verse 10. Verse 10. Ambiri adzadzisuka ndi kudziyeretsa nayesedwa ndi moto koma oyipa adzachita moyipa ndipo palibe mmodzi wa oyipa adzazindikira koma aphunzitsi ndiwo adzazindikira. So aphunzitsi ndamene azatani azindikire aphunzitsi aja amawaya amulungu amvesesa nathu aphunzitsa ndani anthu ena eti koma chachikulu apa tikuona mchona tuno oyipa azakhala kuchita motani moyipa. Tikamapita kumapita nthawi akuluakulu chiziwiso cha nthawi imene tikukhala makamakaso chiziwiso cha buku la Daniel ndi chivumbulutso lizikhala zikubwera poyera alisakhala kutani akumvesesa makamaka anthu amene ali mwandani mwa Khristu. Ndikhupa timozenebe mabuku awiri wafunika amvesesede makamaka amene tipita kuti kumapita nthawi kodi zimezi nzoona. Now tukuona buku la ulosi kodi ulosi ndofunikira. Tate tione ni Isaiah chapter 7 verse 14 to 15. Verse hili tiona soma sanao. Isaiah chapter 7 verse 14. Isaiah 7 verse 14 hadi jana. Isaiah 7 verse 14. Verse 14. Yeah. Chifukwa chake ambuye mwini yekha adzakupasani chizindikiro. Taona ni namwali adzayima nazabala mwana wamuna nachiza zina lake Emmanuel. Yeah, 10. Verse 15. Iye adzadya mafuta ndi uchi amene adziwa kukana choyipa. Tenga sinyumino. Iye adzadya mafuta ndi uchi pamene adziwa kukana choyipa ndi kusankha chabwino. So akuti azadya mafuta ndi jani ndi uchi akamba za ndani za Yesu. Ulosi of course toza nthawi kuna iso Emmanuel ma ulosi pa jamu khaba awiri makhala zimenezo ita nthawi imene komanso zili kuti udzamati ma double dual prophecies koma no usoli makhabo ndonena kuti no pali verse imene mafotokoza Yesu amadya muchicha kudya nkakandija uje muchizongana kuza ntchito mawu kuti no butter and honey koma timaza kuti butter amachokera kuti butter pa jamu chokera kukaka yeah. So funso ndira kuti pali verse imene makamba imaonesa kuyesa kudya uchi kapena verse imene imaonesa Yesu amadya nkaka. So anena anakisa ntchito mawu kuti maona ndeno kuti munthu zoe zabwino zoyipa ndeno zikutengera pa zakuti zimene kutani udya. Mano nkhani iyi kuti chani
tinozenebe tikamakamba za uchi ndi chani kapena tikamakamba za no za mawu za mkaka ndi chani. So mafuna tipite ku Petro tikavese kuti mkaka ndi chani. 1 Petro chapter 2 minutes right. 1 Petro ndikaidi mapeze kadi mabwino. 1 Petro 2 verse 2 akuti chani. 1 Petro 2 verse 2 lirani monga makanda alero mkaka woyenera wopanda chinyengo kuti mukakule nawo kufikira chipulumutso. Right, morning 1 Petro 2 verse 2. Okay, tell us one. Lirani monga makanda alero mkaka woyenera wopanda chinyengo ndi mukakule nawo kufikira chipulumutso. Okay, muchizungwe as newborn babes desire the sincere milk of the word. Mwaona menepe muchicha Suzana Soza ifana mwana khandira kuno tikamakamba za mkaka tukamba za mawanda amulungu. Nedi tikamakamba za mkaka tukamba za mawandani amulungu. Olo apa Hebrew 5 verse 13 muna tingolinga sa Hebrew 5 verse 13 imakamba so chimini Hebrew 5 verse 13 abiyo. Hebrew 5 verse 2 ngolenga Hebrew 5 verse 2. Hebrew 5 verse 2 waliya. Verse 12. Pakuti mawu Mulungu ali amoyo ndi ochitachita ndi Hebrew 5:12 5:12. Oh 5:12. Pakuti mukakhale mwayenera kukhala aphunzitsi chifukwa cha nyengoyi mwinako kusowanso kuti wina aphunzitse inu zoyamba zachibadwidwe cha maneno a Mulungu ndipo mukhala onga ofuna mkaka osati chakudya chotafuna. Mwaona umeneve so tikamakamba za mkaka tukamba ziti munthu ina akuphunzitsa zambiri za mawandani amulungu. Mukhuga tinozeneve so akamati Yesu Kristu azadya mkaka kuti aziziwe chabwino nje mkaka ndio tikumira yani mawu a Mulungu. Paja muchipululu Yesu adabwera ku Yesu ndi Satana anayankha kuti yani kwatani kwalembedwa it is written nthawi zonse. So Yesu danamwanijani mkaka nikhuba tinozeneve tikawerenga pa Yohane 7 verse 15 14 anthu kusa kuti munthu uyo anaphunzira bwanji malemba iyo koma ndo Satani osaphunzira mwanji nena sana wina ku school ya malabais iya koma anasatira Deuteronomy 6:5 mpaka 10 pamene amana makolo ndi amene aphunzitsa amafunika aphunzitsa ndani anawo chiphunzitso. So mwanji nena Kristo anaphunzitsa ni makolo ake ku nyumba kwawo sana wile maskulu ajani ama rabbis nikhuba tinozeneve so Yesu anamwesidadi yani mkaka komano uchiu ndo kuimbira chani usubule uji kuimbira yani. Okay, then there is Ezekiel chapter 3 mwana ngari verse yake mwisaka. So Ezekiel chapter 3 Ezekiel chapter 3 verse 1 Ezekiel aliyesa amena kuiza Ezekiel ni buku limene lilisola jani laulose ndio fungira kwa mbitini Ezekiel chapter 3 alinya verse 1 ndipo ananena nane wobadwa ndi munthu iwe ija chimene wachipeza ija mpukutu numuke ndi kunena ndi nyumba ya Israeli. Muchizo ngabado ro mpukutu nimene mapangira nthaya yaja tione chonchi thaya ana Israeli buku pano pati mati buku manthayo ija simakhala mabuku yayi zimapanga malemba pa mpukutu ndakamaliza machipinda chonchi ndakachipinda ichi ndata machimanga ndi makhali ni mpukutu tinozenewe so akumuza ati aje jani mpukutu kapena tithanatu panopa aje jani aje kabuku tabona menepe ulo panopa achinyamara amaiza amagisa ntchito chiwani meyo amati ndifani je buku weje zimakhala nza chinyamara komano ndizimene yakumuza apa kuti aje jani aje buku aje mpukutu so ndauli ya verse 2 verse 2 pamenepo ndinatsigula pakamwa panga ndipo anandidyetsa mpukutu nati kwa ine wobadwa ndi munthu iwe dyetsa mimba mwako mudzaze matumbo ako ndi mpukutu ndakupatsako mwemo ndinaudya mkamwa mwanga munazuna ngati uchi. Tabana menepe atata ngodya mkamwa mwako munazuna ngati yani uchi. So tendizeni ndaja verse 5 verse 4 ndipo anati kwa ine wobadwa ndi munthu muka
mufike ku nyumba ya Israeli nunene nawo mawu anga pakuti suzatumizidwa kwa anthu achinenedwe chosamveka ndi chosavuta koma kwa nyumba ya Israeli. So anatumiza ku nyumba ya ana ajani Aisraeli tikuona menepe. So chimene uthenga umene anampasa paja mpukuto ndete buku ndete buku munali chani buku umene uthenga umene Mulungu anampasa Ezekiel ndi utio verse 24 mpaka 25 paliya verse 24 pamenepo unandilowa mzimu ndi kundiyimika ndikhale chilili ndipo anayankhula ndi ine nanena nane muka katsekedwe nyumba. Verse 24 pamenepo unandilowa mzimu ndi kundiyimika ndikhale chilili ndipo anayankhula ndi ine nanena nane muka katsekedwe nyumba mwako. Verse 25 koma iwe wobadwa ndi munthu taona adzakuyikira iwe zingwe zolimba nakumanga nazo ndipo zidzatuluka pakati pawo. Verse 26 okay kumano nkhani yona kuti no uthenga umene Ezekiel amapereka kwa ana Israeli unali uthenga wajani wausi ndikhupa tikuona menepe zonse zimene amalemba Ezekiel amachita kuoneseka ndi ndani ndi Mulungu manje ina ndikamakamba zawo chinthu kamba zajani usi timozenepe. So Yesu akuti amajaja uchi komanso ndi nyani ndi mkaka zinthu ziwiri zimene zina mpangese ulazo za chabwino ndi nyani choipa. Right? So tikaona mu jani mu chipululu anakunyesa ndi mawu onse andani a Mulungu kwalembedwa. Ulo Afarisi akabwera kuti afunse zinthu amafunsa la kuti lamulo likulu ndi chani amafunsa kuti mwawerenga bwanji chilamulo timozenepe. So Yesu amazawa mawu andani a Mulungu. Koma tikapita Daniel chapter 9 verse 24 masika musiku Yesu amawerenga so chani ulosi pa Mateyu 24 verse 15 mukawazaona chinyasa chani cha ubulu sizema malo oyera iye amene amawerenga Daniel anani chinyasa chimene chobulu sema malo oyera chimene chinakamida nini ndani Daniel amene ali ndi khutu atani amve anafurukuza chonde ndikena wanamba kupereka zizingwe zakutani zobwera kwake. So Yesu anaenda uthenga umene umachokera mawu a Mulungu kaka, right? 2 uthenga umene umachokera so kuja kulosi ndikhupa timozenepe. So kwa even kwa Yesu moyo wake ulosi unafunika kwambiri mojani fanana kuti no amachita zati iyi nthanga sinatani sina kwani anazo amani tikaona Daniel chapter 2 ndikafika ku Daniel amachita kufotokoza nthawi imene Yesu amafika abadwe chaka chake. Daniel amachita kufotokoza chaka chimene Yesu amafika abatizidwe ndi chaka chimene Yesu amafika atani aphedwe straight and sungapange misika anthu iyani, right? So Yesu amachita zati ndiphedwa nthawi yakuti amaziwa ninkona nthawi zonse akamugwira amazembe koma nthawi yake inakwana Petro akafuna kuncheka kumpulumutsa nataku nitangera mbiri athaundirani athaundirandise foto zimene zimachitika nthawi zonse angera mwamunandise koma kuti yani nabwera nthawi yake iti inono. So angakhale mena amambira mgesimana chikho chini chani chimbire koma sikufuna kwanga koma ufuna wanyani kwanu fana maziwa ulosi kumi nthawi yanga yoti ndiperere nditi ndi ananauzirani makosana ndifa koma masiku atatu nditani ndiuka because amaziwa ulosi. So angakhale mwana wa Mulungu anayendi mkaka umanso ndi yani ndiuchi tikuona wenepe. So zimene zikutuza ife kuti chani ifeyo teteni video chivumbuluso tikapita chivumbuluso chapter 10 tafika hapo chivumbuluso chapter 10 verse yake ya 9 wadijana verse 9 ndipo ndinamuka kwa ngelo ndikunena naye ndipatse kabukuko ndipo ananena ndine dzatenge nudye ndipo kadzawawitsa m'mimba mwako koma mkamwa mwako kadzazuna ngati uchi. So mukuona menepe. So kamene ndikabuku kanji kamene kabuku ukhuza chani kaulosi very clear yeri and ndibuku liti mu Bible imene inatendera kuti no latsekedwa ndibuku liti la Daniel ndikhupa tinozenepe. So ngati akumuza Yohana tunatenga kabukuka ndetino Yohana akuyimbirira ndani and to stifika kumengo mwana
tingoona pamwe maunti mvesesa tuno ndizofunikira bwanji, right? So Daniel akutenga kabukuka ndakwa sorry Yohana akutenga buku ndikatani ndukali zimene zikuimira kuti chani akwamano kumvesa chani ulosi ujani zilinganato chakudya chili apo ngati suna chembe kuchidya kuchiphwanya ndati sungapindule chakudya chicha zimene chizini chakudya chicha so akutenga akudya kena kwati mimba mawe mukutani wawa chimozimozi ngati zizike tatenga kampukulu kaja anamuzana ku sindikutumizana kwa anthu achikuti koma ndikumizana kwa ndani kwa anthu ako, right? Anthu ake anali anthu oti amususa chimozimoso uyuyu atika makoma mkama tikambowerenga mamu makamaka Daniel ndi chivumbulutso amachita kukoma mkama timozene koma tikuzidwa nawo kuti no pamene tikupita mapera anthu asawawa mimba chifukwa choti chani zakhala ne zimene tikuyankhula zimene tikuphunzitsana zosusana ndi zimene boma likuta likunena medzuka lapasi kutani ikuvumira so nani mabomo osadzuka pasazaukira chani anthu amulungu ndikhulupirira tikonzenebe of not hapo ndera nthawi mapera nthawi azakhala sawapanga nawo za ndale ngazi oneri mwamba kuti yenye ino sopano tete ndipizenda kuti chani chinachitika chani verse 11 ndipo chivumbulutso chivumbulutso 10 verse 11 verse 11 ano leo ngani 10 ndiyo verse 10 ndipo ndatenga kabuku dzanja la ngelo ndipo ndinakadya ndipo kanali mkamwa mwanga kosuna ngati uchi ndipo amene ndinakadya mimba mwanga mudawawa. Verse 11 ndipo ananena nane uyenera iwe kuneneranso kwa anthu ndi mitundu ndi manenedwe ndi mafumu ambiri. Mwakuona menebe izika alapasida kampukuta atikana kumakamwa anamuza unene kwa anthu ako komano ife kumapita nthawi kabuku akakati gamba kukadya kabuku amene sikamapeseka gamba kukadya maulusa amene ati gamba kwamvesesa zachitika nchana chiyamba kunenera kwa anthu mitundu ndi manenedwe ndi majani ndi mafumu. Tikelenga Mateyu chapter 10 amanena kuti no musadedwa ndi anthu onse ndipo azakuti nganini kwa ndani kwa kumabwalo kuti uthenga uzafika kwa mafumu kapena ma president kapena akulu izafika nthawi ino anthu a Mulungu akutengedwanso kuti kumabwalo. Tinozenepe njira Satana imene azafuna kugwira ntchito kuti ayiseke uthenga ndimene Mulungu azigwiritsa ntchito no uthenga utani ufaliso. Ndikhulupirira tinozenepe so uthenga ukazamba kupita tikuona menepe uthenga ukazamba kupita ndoti nzira makamba Daniel ratno anzero azatani azakhala aziphunzitsa mvesesa koma oyipa azakhala utani chipire. So izi zikamazichitika anthu amene akana uthenga anthu amene akana choonadi cha Mulungu sazamvesesa zimene zikutani zikuchitika koma anthu a Mulungu azakhala atani atikisika chizapansi mphamvu nyani. Tikambapitiza chivumbulutso mu chapter 11 ndi chapter imene tikutoka mu chapter 11 verse 3 verse 3 yeah ndipo ndidzalamulira mboni zanga ziwiri yeah ndipo zizanenera masiku 1,000 ndi 200 mphamvu 50 zovala chiguduli. Izo ndizo mitengo iwiri ya sasa bomba muchichosinzo ati echilande chikusokoneza kwambiri koma chimuzi 11 verse 3 anatino ndipo ndzapasa mphamvu kwa mboni zanga zinyani ziwiri pempa pamene pafunika no mphamvu ya Mulungu kuti ntchito itani itsirizike. Chimozenepe chimozi ngati Yesu anadya mawu a Mulungu ndikudyaso cha uje anadya mkaka ndi uchi kena pata kudya mkaka ndi uchi tine ntoni njira nchitika njani kwa iye na Mariko chapter ndi Mariko chapter 1 tonini Mariko chapter 1 verse 15 ali jani Mariko chapter 1 verse 15 okay Mariko chapter 1 verse 15 nanena nthawi yakwanira ndipo ufumu wa Mulungu wayandikira tembenuka mitima khulupirira uthenga wabwino. Yesu anazoti nthawi yayandikira nthawi yake iti yokhuza zimene amalalikira kuti zitani zikwaniritsidwe. Tikaona apapa kwanga kuti Daniel chapter 9 ndikhulupirira timozenepe ani nthawi yoti no akhazikitsa ufumu wa Mulungu yatani yayandikira. So Yesu Kristu utumiki wake anali ndi mawu a Mulungu 1 komanso nayenso ndi chani ndi ulosi. Edi
kumapita nthawi anthu amene akuzamalizisa ntchito azakhaso nawonso anthu amene ali ndi mawu Mulungu komanso chinthu china imene Mulungu azawapasa azakhaso ndi buku solachani la ulosi ku Daniel azikamba zimene zonano anzeru amene ali aphunzitsi amene azatani azamvesesa koma oyipa sazatani sazamvesesa pamene ku chivumbulutso uzafuna kuti no Yohana anali akabuku ang'ono ndipo anazida upita ukanenere ku mitundu eti ndi anthu ndi maneneri mwachito zati sizingayimire Yohana anali ali kuti kuphira la Patimo chisumbu cha Patimo ifeyo kumapita nthawi izizi zimene zikutani zikupanga apply ndikhulupirira tinoze ndipo right so far pali funso sanapitirire pali funso ngati aye koma ndikhulupirira zikupeka right so ndikamvekesede akaka tifuna tiyambe ndikulamulani buku la Daniel yeti tiyambe ndikuona Daniel chapter 1 Daniel chapter 1 ndijani Daniel chapter 1 verse 1 Daniel chapter 1 verse 1 chaka chachitatu cha Yehoyakimu mfumu ya Yuda Nebukadneza mfumu ya ku Babulo anadza ku Israeli nawamangira misasa ya nkhondo ndipo Yehova anapereka Yehoyakimu mfumu ya Yuda m'dzanja lake pamodzi ndi zipangizo zina za nyumba ya Mulungu namuka nazo iye ku dziko la Sinai ku nyumba ya Mulungu wake nalonga zipangizozo nyumba ya chuma cha Mulungu wake verse 3 ndipo mfumu inauza Asipenasi mkulu wa adindo kuti abwere nawo ena ana a Israeli mbewu ya mafumu ndi akalonga anyamata opanda chilema amaonekedwe okoma aluso la nzeru zonse ochenjera kudziwa aluntha ochenjera kudziwa aluntha la kuganizira okhonza kuyimira nyumba yachifumu so tikutha kuona papa chochitika nchani akuti ambira ndi muchaka chachitatu cha ufumu wa ndani wa Jehoyakimu mfumu ya Yuda Nebukadneza mfumu ya Babulo anabwera kuzatani za umanga msasa ndikuphwasula ndikutenga ndani anthu umenewo ndikupita ndimozenepe so tikamaona ufumu wa tikamaona study ya Daniel yedi Daniel antambira amaitenga choncho nawo tuno Daniel nditi chapter 1 yukamba zambiri ndi choncho tikaona Daniel chapter 2 imakamba Daniel 2 imakamba za ulose Daniel 3 imakamba za mbiri 4 imakamba za mbiri 5 imakamba za mbiri 6 so ndi za mbiri kumano 7 imakamba za ulose 8 ndi ulose 9 10 11 12 zokuti zajani za ulose so anthu amatenga okay ulose mu Daniel 2 Mulungu anaonjezeraso information ina pa Daniel chapter 7 anaonjezera information ina 8 ikenako 12 choncho mwana nkhani ili apa ndionera kuti no tikamakamba za Daniel angakhale mbali zimene zokamba za mbirizo yeti ndizofunikirabe kwa ife kuti tizitani tizivesese fana no buku loseri la Daniel ikuonesera zinthu zina kapena ikufotokoza zina makamaka zokhuza chani mapeta chani anthawi andifeyo amene tikukhala panopa tikamavesa mabuku a Daniel ndi chivumbulutso ndiye kuti Mulungu akutipasa chinthu isocho sindife tokha amene tikutani tikumvesesa right so now choyambirira chimene ndifuna timvesesa manjinena kuti no chikuchitika ndi chani tikamaona mbiri ya ana a Israeli yeti tifuna revesesa zinthu zingapo zimene zinawachitikira iwo kuti nkhani itani iyambike ndio kuti revesesa zimenezozo tifunika tione zinthu zingapo right so choyambirira chimene timafunika revesesa tino kuonongeka kwa chani kwa Yerusalemu kunachitika motani right tikaona ana Israeli pa nthawi imeneyo anali mtundu wa anthu otani osankhidwa so zimene ndizipanga tiziyenda kupita ndikubwera kuti mwanjira tizoona chimene chinali ana Israeli ndi chimene ali ndani a Kristo unatino tikamakamba za ana Israeli yeti ngati munthu samvesabu ndati mabuku asangatani sangavesese mwina kuti ndivesese tingoti tadeni kuti ku Daniel chapter 12
tikamona Daniel chapter 12 ndiye Daniel chapter 12 Daniel chapter 12 verse 1 1 ndipo nthawi yomweyo anauka Mikaeli kalonga wamkulu wakutumikira ana a anthu a mtundu wako. Imandika ipo paja mtundu wa Daniel anaenda Israel. So pamene maika lako zaima ngati anthawi akuyimiranso ndani Israel. Tikuona wenepe so ngati silivesali Israel ni ndani ndati mauloso asili ngathe kuwatani kwamvesesa ndikhulupirira kumvesa mu ndikuthandaza tene tifike ndikujini kujana kuchivumbuluso chivumbuluso chapter 2 tuoneka ipo pamenepa. Now ndakutaka chivumbuluso chapter 2 right. Magambozi kuno juice. Kwa kichumbo chapter 9 taibeza. Chivumbuluso 3 verse 9 aliga. Chivumbuluso 3 verse 9. Yeah. Ana kuti taona ndikupatsa ena oduluka msunagogi wa Satana akudzinenera okha ali Ayuda osakhala Ayuda. Komatu anama taona ndidzawadzitsa alambire pa mapazi ako nazindikire kuti ine ndakukota. Makuona menepe so again pokamba za ulosi akutuno ena amene amadzitchatino yonda ali msinagogi wa ndani wa Ayuda kuma yo ndi sinagogi wa ndani wa Satana si Ayuda aso. Tikuona menepe mwanjena ngati silvesa Ayuda ndi ndani kapena Israel ndi ndani ndeti maulosi wa Satana samveka. Tena ndipite pa Chivumbuluso chapter 7. Chivumbuluso chapter 7 ndafikamo yeah pa verse 3 ndi 4 again. Verse 3 nanena musayipse dziko kapena nyanja kapena mitengo kufikira titasindikiza chizindikiro akapolo a Mulungu wathu pamphumi pawo. Verse 4 ndipo ndinamva chiwerengo cha iwo osindikizidwa chizindikiro 40,000 osindikizidwa chizindikiro mwa mafuko onse a ana Israeli. So abanatchula mafuko onse kwambira Yuda, Rubeni, Asa, Naftali, Manasa, Simeoni, Chani, Zabuloni ati mafuko onse a ana Israeli panasimizira anthu 144,000. Ndiyo ngati silivisa tuno Israeli ndi chani apamakamba za Israeli muulosi ndi chani ndeti zitani sizimveka yayi ndikhulupirira tinozenepe. So chimene Mulungu anapanga tikamona buku la Chivumbuluso zafika utaona buku la Chivumbuluso limagwisa ntchito kwambiri zithunzi za ku chipangano chakale. Ndoto ikese buku la Chivumbuluso tipita zithunzi za chipangano chakale titenge zithunzi zija ndiye tizitamba asule kuti zimveke monga mwa zithunzi za chipangano chani chatsopano tikati nditizamba kunani kumveka ndikhulupirira tinozenepe right. So tiyenda ambayo ndikuona napo Mulungu ndi ana Israeli anaitana motani. Deuteronomy 16 verse 16 aliga. Deuteronomy 16 verse ya 16. Ndikumbwana no Mulungu anaitana ana Israeli kuchoka kuti verse ku Egypt atatu kusako anabwera no kuchipululu 10 amuna onse azoneka pamaso pa Yehova Mulungu wanu malo amene iye adzasankha katatu mchaka pa madyerero amkate opanda chotupitsa pa madyerero amasabata ndi pa madyerero amisasa ndipo asaoneke pamaso pa Yehova opanda kanthu. So ana Israeli anali mtundu umene Mulungu anasankha edi pa dziko linali lapansi osalifa chimene ena apanga koma chifukwa cha ndani cha Abrahamu abaonana chikhulupiriro ndani muzati mbewu izoyika mwa ndani mwa mbewu amene ali ndani Yesu Kristo wamzana apangidwa akayi kwa ndani kwa Adamu ndi Hava kana chifukwa na Abrahamu naye wachikhulupiriro muzati mwana azabwera uzera mwa ndani mwa iwe. Ndipo chifukwa chimenecho Mulungu ana Israeli achuluka anawasungabe kuti mpaka Yesu azadani azabade mwa iwo ndikhulupirira tinozenepe ntchito yawo inaliti imeneyo right. Tentoneni kuna kuno ana Israeli amene wawa anaipo mafuko 12 tikawenga bwino anaipo mafuko 12 anachulukana ndiye chikuchitika cha 2 chapter 5 verse 6
chapter 6 verse 5 pagana 6. So panali malo amene Mulungu ananena afunika azipita ku katatu pachani pachake malo amene iye atatani atawasankhe. Verse 5. Right? Verse 5. Kuyambira tsiku lakutulutsa ine anthu anga m'dziko la Igupto sindinasankha mudzi uliwonse mafuko onse a Israeli kumangako nyumba yokhala mu dzina langa, kapena kusankha munthu aliyense akhale kalonga wa anthu anga a Israeli. Verse 6. Koma ndinasankha Yerusalemu kuti dzina langa likhale komweko. Ndinasankha Davide akhale mfumu ya anthu anga Israeli. Ndipo Davide atate wanga anafuna mtima. So ndiye tikutaonera kuti no ababa chiuchitika nchani. Mulungu akuti no anasankha malo atiwo kuti pakhale dzina lake, malo ake ati anasankhira ni Yerusalemu. Tikuona menepe. So atafika ku malo alonjezano, Yerusalemu ndi malo amene Mulungu anasankha kuti dzina lake likhalepo. Mwanjira kachisi anamangidwa kuti ku Yerusalemu. Ndikukhulupirira tinoze nepe. Right? 10:7. Kena uchitika nchani. 1 Mafumu 12 verse 16 to 17. 1 Mafumu ya 12 verse 16 to 17. 1 Mafumu 12 verse 16 to 17. David anakhala mfumu kuzo amene zinakhalire. Kena kumwana ake Solomon, kena kuno zuku zake ne. Verse 16. Ndipo pakuona Israeli onse kuti mfumu sina wamvera iwo anthu imanika ipo. Athemwe inatayambira nkhani kutale tifuna tiyambire mayambiriro. Okay, china no tell them to verse 1. Verse 1. Verse 1 no? Paka 5 oriyan. Ndipo Rehabiamu ananka ku Sekemu. Popeza Israeli onse anadza ku Sekemu kumunga ufumu. So kula amene Rehobowamu anali mwana wa Solomon amene amafunika alongedwe mfumu. Nyeti? Ndanapita ku Sekemu kuti akapangide process yoti akhale yani mfumu. Tiyendalo yani. Ndipo kunali kuti Yerobeamu mwana wa Nebati anachimva akali mu Igupto kumene anathawira kuchokera kumaso a Solomo mfumu, pakuti Yerobeamu anakhala ku Igupto. Ndipo anatuma akukamuyitana, ndipo Yerobeamu ndi msonkhano wonse wa Israeli nadza nalankhula ndi Rehabiamu nati, Atate wanu analemetsa goli lathu, ndipo inu tsono mukuyepuzaniso ntchito zosautsa za atate wanu ndi goli lolemera lake limene anatisenza, ndipo tidzakutumikirani. Ndipo iye anati kwa iwo, bwamukani mukagone masiku atatu, pamenepo mukabwera kwa ine. Ndipo anthu anamuka. Ndipo mfumu Rehabiamu musonkhani apa ndera no mfumu imene kufunga ilongedwe mfumu Rehobowamu. Tinoze nepe. Imene Rehobowamu amene anaukira anathaira anapita kuti ku Egypt. Kuona amene zokhalire. So Rehobowamu amene chizukulu cha David afunika alongedwe mfumu. Ndi anthu akubwera aku. Ineyo makolo anu anatiphinja kwambiri. Zengati momwe zokhalira no sonkho mafika 25% yet. Ndi anthu abwera president muduza manifesto yanu tipanga motani ndi ifeyo. Mulisisireko misonkho ndi zina zote ndakuti ayimani kaye ndanapita kukafusa akuluakulu. Ndinange bandananzira akulu mapembedzera anthu amoze ndi kuyepesa magolo. Akuluakulu amene amazo amene ndali zimayendera anamuzira akulu. Muavesa anthu yani anthu ndiye arona rock fine. Anakafusa nazi nzake na nyamara anu. Uzali ya akulu. Ine muonzona kuti anthu amene ngarama kukwakula ndizi kwapo ine munjirani ngankhanira wadani kwakwakula nazo nkhanirazo. Mwanjira muone sidine ni mfumu ine mnthu ankulu. Soda azokopyeza naye chane. Ndiye ujanona zimaona akulu wanyezimana chito. Anatenga za jani? Za nyamarachi. Ndikuba ruwana mezo khalire. Ndijina sedelea nchane na nthaliko kumva verse 16. Verse 16. Ndipo pakuona Israeli onse kuti mfumu sina wamvera iwo, anthu anayankha mfumu,
tinayi chiyani Davide? Inde tilibe cholowa mwana wa Jese. Tiyeni kwathu Aisraeli ino, yang'aniranitu nyumba yako Davide, mwemo Aisraeli anachoka kunka kumahema awo. Verse 17. Koma ana Israeli akukhala midzi ya Yuda, Rehobowamu anakhala mfumu yawo. Mabwana menebe sapa pamene Israeli anagawira pachani Awiri. pakati. Pamene timamva kuti no panali mafumu ena amene amachita mfumu ya yani ya Yuda. Mfumu ya Yuda ndi Yuda, fuko la Yuda, fuko lonse la yani Benjamin. Koma sefatu no mbali za ku Yuda kunali Yerusalemu. Alevi so anapita kuti wakhanga mafuko atatu. Alevi, Yudayo ndija Benjamin. Right? So Alevi by default sinanga amagwira ntchito kukachisi anakakamira soko. Right? Pamene mafuko 10 ena aja ananati Efeso city ni pasi pandani pa mfumu ya Yuda ya. Ndipo mafuko 10 amachita ali Israeli, pamene mafuko atatu amachita yani Yuda. Lero akangati pali mafumu angati awiri. Mfumu ya Israeli mafuko 10 ndi mfumu ya jani ya Yuda. Tikuona amene zokhalira. Right? Ndio tupililizane. Ndiye china sadaya jani. Wana mafumu 12 verse 20. 21. Verse 20. Anena kuti ndipo kunali adamva Israeli onse kuti Rehobowamu wabweranso, anatuma kumuyitanira iye msonkhano namulonga iye mfumu ya Israeli onse. Palibe munthu anatsata nyumba ya Davide ku mafuko lokha la Yuda. Verse 21. Ndipo Rehobowamu anafika ku Israeli nasonkhanitsa nyumba yonse ya Yuda ndi fuko la Benjamini ankhondo osankhika 150,000 kuyambana nayo nyumba ya Israeli kubwezanso mfumu kwa Rehobowamu mwana wa Solomoni. So chinachitika nchani Rehobowamu adabwera anakuungana nkhondo kuti no Yuda ni Benjamin osakungana akamenyani nkhondo nosopana. Tikuona mene zokhalire sinanga Israeli nara Yeroboamu wakisira jana tantha ya Solomon abwera akene njani mfumu yathu ife nyumba ya David tarani taikana. Muona mene zikuendera mene be right. Koma no of course zozati Mulungu analowera apo anawuzata Satani asamenyane ndi nkhondo sana dani sana na yamu mano anapitiriza kukhala mafumu angati awiri. Right? Now chinachitika nchonena kuti tikawerenga chapter muno bwino kumango chisatira chinayanchira muno Yeroboamu ananato Yerusalemu paja ali kuti ali kumusi yeti ndoti anthu osafunika achoke kuno apite kuti ku Yerusalemu ndapita ku Yerusalemu ndoti mwanjinena apita ku mfumu aja wa Yuda ndana ndoti apapo anthu angayamba kuchoka mtima wawo pandani pa ine ndiye Jesmona panda anamanga kachiso ake suwina ku Israeli kuja tikumvana pene be now anamanga ku Israeli now mbali imene unayi mafuko 10 kuja kumachedwa ndi Samaria tilimo zenebe area ingali kuno kuti machedwa Atlanta ko machedwa nya Samaria ndi fora kuchedwa ku Samaria yanamanga chikachisi kuti kumene kujapo ndikoza anthu azipembeza ati Mulungu kuti mwe koma apembeza milungu ina mafano ndiye kwambira mewe mwena ichiyambi chena no Israeli amakondo apembeza nyani mafano kuposa sojani Yuda. Tukuona mene zinayambire so fomwe ndiye zinafika pachito no Israeli anagagamira mafano kothera runo babesi chimene Mulungu adakatani adakapanda. Ndite vile maana mafumu chapter 12 verse 20 21. Wali mafumu ya? Newe ngagani ne? Okay, ndite bidikize bidana ku 2 mafumu chapter 17 verse 18. Mafumu chapter 17 verse 17 aliya. Nabiditsa ana wa munda akazi kumoto. Naombeza ula, nachita zanyanga, nazigulitsa kuchita choyipa pamaso pa Yehova, kutsa mkwiyo aja. Chifukwa chake Yehova anakwiya na Israeli kwaukulu nawachotsa pamaso pake osala mmodzi ku mafuko la Yuda lokha. Verse 19. Takuona menebe so chichitika nchani chifukwa tuna anthu amapanga mafano mowirikiza. Mulungu anapanganyana. Mulungu analola zonena kuti Assyria tinoze nebe Assyria imene ngati
tinetino dziko limene limalamulira maiko onse oziwika nthawi ya baibulo eti tikamati dziko lonse lokamba maiko amene amazika mu nthawi yakani ya baibulo so Asiriya imene imalamulira dziko lonse lapansi nthawi imeneyo Mulungu analola kuti iye atenge mafuko onse 10 aja amene akutchedwa kuti chani Israeli. Anasala ndi nda Yuda yekha. Manjira anasala Yuda, Levi ndi ja Benjamin. Tikuona menebe? Right, change bilizeni. Ndipo jani msoma 23 Mafumu 17 verse 23 auliyani 23 mpaka Yehova adachotsa Israeli pamaso pake monga adanena mwa dzanja la atumiki ake onse aneneriwo momwemo Israeli anachotsedwa mdziko lawo mkunkana ku Asuri mpaka lero lino. Tikuona menebe. So mfumu ya Asiriya Maria mjia moja Asiriya, okay. Mfumu ya Asiriya inatenga mafuko angati 10 aja wose ndipita nawo kuti ukapolo. Tikuona menebe. So mafuko 10 aja mpaka lero palibe amene amadziwa ali kuti chifukwa chani anasakanikana ndi mafumu anyani andziko lapansi. Mbewu yawo inasaunikiratu palibenso amene akudziwa history kuti no zikuti bwanji. Anatheratu amene ajawo mafuko 10 aja anathera papa. Tikuona menebe. Yeah, 10 reason mwanenga 23 24 aulia ndimo one zinachitika 10 24 24 ndipo mfumu ya Asuri anabwera nawo kuchokera ku Babulo ndikuta ndi ku Ava ndi ku Hamati midzi ya Samaria malo mwa Israeli yakhalayo aine ake Samaria yakhala midzi mwache. Mukuona menebe. So mfumu ya Asiriya ijenali ngano anthu uchokera kwina Babulo Ahava ndana tozerasiyana chigulu seje ndikayika pa malo amene pamakhala ana ajani a Israeli ku Samaria kuja. Tikuona menebe. Nikona anthu obwera amachidano kuti ndandani a Samaria anosomani. Tikuona mene zikukhalire ndi chinachitika nchani chinachitika nchina kuno anthu aja ifanana aje kunja anamba pembeza mafano awo kuti kumeneko ndi chinachitika nchina mikango inamba kwabwera kwa amano kwaja ndani kwaja anthu aja ndi mfumu ya Asiriya anthu aja athawo inaita na ansembe aphunzitsa anthu aja malamulo andani a Yehova anosomani. Teka verse 41 chichitika nchani verse 41 tuma mfumu ya verse 41 verse 41 aulia asina feel for one hivi ilipo tuma mfumu the last one. verse 41 it's the last verse. Last one. Ndio asina fige tuma mfumu je tuma mfumu 17 verse 41. Okay. Ndipo amitundu awa anaopa Yehova natumikira mafano awo onse. Ana awo omwe ndi zidzukulu zawo zomwe monga anachita makolo awo momwe iwo omwe mpaka lero lino. Mabona menebe. So anthu amitundu aja amaopa Yehova amasaroke kuli Yehova komano mafano amarani amatulukirabe ndi mikango ina siya kwatani kwaja. Ndikhulupirira tinyoze nebe. Nikona Ayuda amadana ni ndani a Samaria. Ayuda amadana ndi kani ndi Samaria. Right? Now tell me ku Yohana chapter 4. From verse Ayuda ndi Yohana chapter 4 verse 19 atijani. Yohana 4 Yeah. verse 19. Mkazi ananena ndi iye Ambuye ndizindikira kuti muli mneneri. Makolo athu analambira m'phiri ili ndipo inu munena kuti Yerusalemu muli malo oyenera kulambira anthu. Mwaona menebe. So nzimayi baja anakumana ndi Yesu bachisime nzimayi anali Samaria ndi amamufunsa Yesu kuti amwe ine muona ndi mneneri makolo athu amayembeza kuphiri so Asamaria amayembeza kuphiri milungu yawo ija. Tikupana menebe. Pamene Ayuda amayembeza kuti ku Yerusalemu. Yeti ndiye akumfunsa Yesu kuti no kodi izikukhala bwanji mwanjira ina tinali ndi anthu Ayuda kuti ukhale Myuda mufunika ubade mungati ndani Myuda kuti ukhale upembedze mufunika upite kuti kwa Yerusalemu. Tinoze nebe kodi zimezi zipitira mpaka liti zimakufunsa tino cheni ndichitiyo
Tabizo ndali ya. Verse 21. Yesu ananena naye, tamvera ine mkazi iwe, kuti ikudza nthawi imene simuzayambira Atate kapena mphirili kapena Yerusalemu. Mwanjira ina Israeli amakhulupirira lino ndithu ndi anthu osankhidwa ndipo zinayizoona kupembedza uzira kuti ku Yerusalemu ndikhulupirira lino zenebe koma Yesu ali yayi akwa ikudza nthawi lino simuzipembedza ku Yerusalemu kapena kuzipembedza kuti ku phiri. Tikamakamba za pali mfunso lena anthu amaonda kufunsa lino mpingo ona ndi kuti lero eri mpingo ona ndi mwanjira ndo Mulungu akupezeka kuti Mulungu sakupezeka kuti minawo. So funso limene jana limafunsidwa lino mpingo ona ndi kapena gulu lona ndi mwanjira lero lino ngati ili gulu lona lino ndi gulu lokhala limene Mulungu ali pati ali pamenepo chimene akufunsa apa kodi gulu lona ndi liti. So pachifukwa chimene chichi Yesu akwayankha tikupana enepe akwati akulu ipo nthawi ikudza ndinonso kupembedza mu phiri kapena chani phirilo osakupembedza Mulungu apembedza motanda tiyembekezani. Verse 22. Inu mulambira chimene simuchidziwa, ife tilambira chimene tichidziwa, kuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. So chipulumutso chimachokera kwa ndani? Kwa Ayuda. Right? Tabizo ndali ya. Verse 23. Koma ikudza nthawi ndipo tsopano ilipo imene olambira ona adzalambira Atate mu mzimu ndi choonadi, pakuti Atate afuna otere akhale olambira ake. So akuti nthawi imadza imene opembedza Mulungu amafunika mpembedze mu mzimu ndi chani? Ndi choonadi. Mwanjira ina anali anthu amene kumpembedza Mulungu ampembedza mu mzimu ndi choonadi. Alifuna Mulungu amafuna anthu otani? Otere. So kumpembedza munthu Mulungu mu mzimu ndi choonadi ndoti kupembedza kwa kusukudalira kuti kuli phirilo kapenanso cha Yerusalemu. Right? Why? Tete ntione choonadi ndiye ndi chiticho. Yohane 1 verse 17 aliya. Yohane 1 verse 17. Yeah. Aona kuti chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi chinadza mwa Yesu Khristu. So chilamulo kapena system yonse yakapembedzedwa inabwera mwa ndani? Mwa Mose. Zotero Mulungu azasankhani malo muzipita katatu eti zonse zinabwera ndi ndani? Mose. Right? Koma choonadi chinadza ndi ndani? Yesu Khristu. Mwanjira choonadi ndi oti chani? Reality zogwirikazo. Tikabwesa kagalimoto katoyeka ndionadi chimene ngati ayi nditoyi kapena sample yene sagami makhala bwanji ere so mmene anaisa analili Mulungu anayikira ndi Yerusalemu chifukwa chinena kuti iye amafuna anthu amvesese osalaka kamire pa zinthu zingati ndoti nzogwirika ayi koma chogwirika chimene chimatani chimadza kupembedza kwa anthu sikudakakhala komangika ndi chani? Ndi Yerusalemu. Koma mzimu ndi chani? Ndi choonadi. Nditene tione ndi pamenepa pa Yohane tibwere pa Yohane chapter 4 tikiliza verse 22 ali yamba. Verse 22. Inu mulambira chimene simuchidziwa, ife tilambira chimene tichidziwa, pakuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. Koma ikudza nthawi tsopano ilipo imene olambira ona azalambira Atate mu mzimu ndi m'choonadi. So now so kuti no chambira mu mzimu ndi choonadi pakuti Atate afuna otere akhale olambira ake. Mulungu ndiye mzimu. Ndipo olambira iye ayenera kumulambira mu mzimu ndi m'choonadi. So Mulungu ndi mzimu anthu afunika amulambire mu mzimu ndi chani? Ndi choonadi. So tikamakamba zoti ndikulambira Mulungu mu mzimu thandizo zoti yani Yesu makakhala ukonku tione Aheberi chapter 12 tiyambo ku verse 5 kodi zosaziti zimene adani Aheberi chapter 12 tikabo Aheberi chapter 12 Aheberi 12 verse tiyambire kumpa verse 18 verse 18 pakuti simunayandikire ku phiri lokhudzidwa ndi lakupsa moto ndi pakuda bii koma ndima ndi namondwe. Okay, ndi ndima ndi namondwe. Lumphani kuzile verse 21. Verse 21. Ndipo maonekedweyo anali oopsa otere Mose anati ndiwo patu ndikunthunthumira. Mabwana amenepe akuti inyosu munadze mapenzedwe athu sali kuti
sali kuphiri tikamona pa phiri pepa tikamba za nyanja phiri la Sinai umene Musa ananda malamulo komanso ananda system yonse yapembedzedwe tikumana wenepe ati pembedzedwe athu sali kuti sali kumene ujako right now tupembeza kutiko tatene musimu verse 22 yani verse 22 komatu mwayandikira ku phiri la Ziyoni ndi mudzi wa Mulungu wamoyo wamoyo Yerusalemu wakumwamba ndi kwa unyinji wochuka wa angelo ndi msonkhano ayimanika so pamene akhristu akupembedza mapembedzero awo ayang'ana kuti kumwamba Yerusalemu akuti wakumwamba kumene kukupezeka chani Ziyoni ku Ziyoniko ndi mudzi wa Mulungu akuti wakumwamba kumene kuliso iye chani Yerusalemu kumene kuli unyinji wa ndani wa angelo onse ndikukhulupirira timonzinebe so munthu amene amapembedza muzimu chonadi sakulabadira kuti no ndipite ku Yerusalemu koma apanganira kuti no Yerusalemu akuti wakumwamba ndikukhulupirira timonzinebe so akamba choncho tete wamba kuchoka ku system cha malamulo kumana bwana system yachani yamuna ndi nyani ndi mzimu so no according to Mose abantu amafika apite kuti ku Yerusalemu watatalikira bwanja apite kuti ku Yerusalemu basi kumapokoza kuti Mulungu mzimu afunika anthu opembedza muzimu ndi chani chonadi so Yesu anaza kuti nthawi idza nthawi imene ikadza opembedza azapembedza muzimu ndi chani chonadi tembeza ndawo chani 23 verse 23 ndi kwa msonkhano wa onse ndi mpingo wa obada oyamba imanikayo so tikamakaza mpingo oyamba obada zimene zikuwezeka kuti kumwamba ndikukhulupirira timonzenepe mpingo wopezeka pa dziko lapansi pano ngati ayi komano members ake ali pati pa dziko lapansi pano headquarters ndivitiko kumwamba tipeza ndati ya olembedwa okay verse 23 ndi msonkhano wa onse ndi mpingo wa obada oyamba olembedwa mmwamba ndi kwa Mulungu woweruza wa onse ndi kwa mizimu ya olungama oyesedwa angwiro 1 Corinthians 6:17 makabatuno iye amene waphatikana ndi Ambuye ali mzimu ngati umodzi mwanjinena munthu amene wabada sumaso pano chimene chikusintha ndi chani ndi moyo wake kapena chani mzimu wake ife amene takumana panopa Yesu anakamba kuti chani pamene pali awiri pali chani atatu Mateyu 18:20 ndikhanga ndi chonche pamene pali awiri pali atatu neso ndili pati ndilipompo kupembedza muzimu ndi chani ndichona osatengera malo amene anthu akutani akumanirana ndikukhulupirira timonzenepe pa nthawi ya Mose munthu kuti ukhale mu Israeli mafunika ubade ngati chani mu Israeli basi ngati unabada kuti usune mu Israeli ndi wachikunja ufunika udulidwe uyambe sunga mbiyonse ya chani ya Chiyuda kuti uphatikane ndi Mulungu uzipita ku Israeli kumana pa nthawi munthu kuti apezeke mufumu wa Mulungu afunika abade simachani mwatsopano ndikukhulupirira timonzenepe munthu akabada simatsopano ndi kuti iyeyo akusanduka chani Roma chapter 2 verse 28 Roma 2 verse 28 verse 28 pakuti si ala Ayuda amene akhala wotere pamaso kapena sulindulidwe umene uli wotere pamaso mthupimo koma Myuda ndiye amene akhala wotere mu mtima ndipo ndulidwe uli wa mtima mu mzimu si malembo ayi kuyamikira sikuchokera kwa anthu koma kwa Mulungu ukona amenepe so Ayuda amene akupembedza Mulungu panopa tikamakamba zonano ndipo mikira yakazayima kalonga amene ayimira anthu a mtundu wako amene akukambira amene ndi ndani Ayuda ini amene amira muja mtima ndi Mulungu na ayimikirawo si anthu mandani Mulungu paja Mulungu afuna anthu amupembedza muzimu ndi chani ndichonani muzenizeni anthu ajakala amangudwira kumano amakhanda anthu asinthika ngati ayi ntchito zawo sizinadani sanazisiye mwana amene aluda mu mzimu nditino ntchito zawo ndi zatani zasinthika saliso chimozimozi ya ndikukhulupirira timonzenepe now tiyentoneni Abele chapter 3 verse 27 aliya tingamba 3 verse 27 aliya
Agalatiya 3:27 pakuti nonse amene munabatizidwa kwa Khristu munavala Khristu. Yeah. So notice ubatizo akupangira kwa ndani? Kwa Khristu. Now tikamaona lero ubatizo umene umapangidwa kuti ubatizo ndeto ukulowa mpingo ena wake. Eri kuona ubatizo naturally umabatizidwa kwa ndani? Kwa Khristu kuti ukukhala chiwalo cha thupi lake. Ndikuya tiwonzere ukusanduka chiwalo cha thupi la ndani? La Yesu Khristu. Ndikuya tiwonzere and ukakhala chiwalo cha Yesu Khristu ndio tiliwo iweyo ndiwe ja. Ndiwe thupi lake ndio ndiwe member kapena ziwalo zachani za mpingo wake. Pingo jalo loyamba obado oyengera kuti mwambe toyenga pa Hebrew chapter 12 Then Agalatiya chapter 3 verse 27. Verse 27. Mwalinga? 10 verse 20 ali. Muno mulibe Myuda kapena Muhelene, muno mulibe kapolo kapena mfulu, muno mulibe mwamuna ndi mkazi, pakuti muli nonse mmodzi mwa Khristu Yesu. So palibe kusuzoto so ndi Myuda. Tikamakamba za chipulumutso no sopane, tukamba za chipulumutso. Palibe kuti ndi Myuda kapena mjani Helene. Palibe zoti ndi mwamuna kapena mkazi. Napa chipulumutso zonse zatani za tose ndifamuze mwandani mwa Khristu Yesu. Napa nkhani ya chipulumutso. Kupanganya yakale kuti pulumutsidwe chikhulupiriro chako sina yokwanira yaye. Kumbe nthaya Mose mafika kuti iwe usunge bejani malamulo basi kuti uonese kuti ukhulupiriro azana azabwera ndio udulidwe utani uzipita sekreso mukadati pachaka eri usunge system yoseija kuti tenga chikhulupiriro chako ndipanga channel into that koma pauti ndoto sinfamuzi mwandani mwa Kristu Yesu. 29 29. Koma ngati muli a Khristu muli mbewu ya Abrahamu nyumba monga mwalonjezana. Yeah, so ngati ndife a Khristu ndife mbewu ya ndani ya Abrahamu. So amene akupembeza Mulungu muzimu chonali ndi amene ali otembenuka yani mtima. Anthu amene abada simanyani masopana amene ndiye mbewu ya ndani ya Abrahamu. Ndikufiwa tikusatirana kwako yeah. So anthu a Mulungu mapeta anthu maverse oswera tawerengacha. Daniel 12 verse 1, James chapter 3. Ndoda James chapter 3 verse 9 jemwa badano anthu amene amazana ndi ayida ko masaya sayida ngamba zoti ya anthu amene ali yo ndi Kristu ko masala ya jani Kristu. Tikamona kumapita anthawa ngamba zoti no anasindikizida mafuko ose a Yuda. Mafuko ose a Israeli. Tikaona bwino bwino mafuko 10 kulibeko. Ana sana mafuko ngati atatu konkono Yesu pa Yesu amacheda nkango afuko la Yuda. Timoza nebe sadaka sizidati kana bade mafuko ena akoma la yani la Yuda. Wena Benjamin na Levi. Right? Andikira kona ya Samaria okha. Yeti? So tonaona kuti kumapita nthawi tunoti kusindikizira kuchitika pakati pa iwo amene ocheda nani Israeli. So silinga khaso kugamba za Israeli wakuti waku Yerusalemu ja chifukwa tuno mafuko 10 anatani anatheratu. Yeti? Akamakamba za mafuko ose a Israeli akamba za Kristu onse. Ngakusasindikiza nthawi. So izi ndi zinthu zoti no tufunika tizimvesese tufunika tizindikire. So tikamona mtundu wa ana Israeli chinachitika nchani. Chinachitika nchina no pa nthawi imene tikubwa ku Genesis Daniel chapter 1. Chinachitika nchina no Israeli anakumana ndi mitundu ina. Wanjira ndakamanga zimene zinachitika kwa ana Israeli tukamba zazimene zimene zitachitike muchani mu Kristu Jose. Ndikubya tunoze nebe. Ndifwa jani mafuna nena George tikamanga za Israeli in Christ singwanga muna za mausana mene amanga zote kuda chani yeti simusumwa za mene ja. Okay ndi gulu la anthu amene mani atino akamanga za Israeli akamba za iwo gulu laulo. Right? That idea kodi dachira kutiko idea ndona no Mulungu anaindi anthu ake osankhidwa Israeli. Ndipo pamene tuwa kuchipangano cha bana anthu amaganiza kuti Mulungu sakhaso ndi anthu ake otani osankhidwa. Kungotenga idea kuchipangano chakale ndikuipanga paste gugu. Pamene that idea tikaona according to the Bible sizikutani sizikupira. Or tikati muna tingowereka chisanzo cha verse imene makusina chonje. Verse tikapita kwa Akatolika, tikapita kwa Church of Christ,
tikapita kwa Universal Church of God mipingo ambiri vesi imanena ngamba zachani za mpingo wawo tingokamba Yohane 10 menaso muzaso mipingo ine makamba Yohane chapter 10 tafika Yohane 10 no Yohane chapter 10 ningo mapeza ima kamba zokuti kosa zina ndinazo za Christ other sheep I have which are not of this food. verse 7 16 okay 16 taverengana uri verse 16 ariya verse 16 verse 16 ndipo nkhosa zina ndinazo zimene sizakhola ivi izinso ndiyenera kuzitenga ndipo ndidzamva mawu anga ndipo zamva mawu anga ndipo zakhala ngulu limodzi mbusa mmodzi mbona menebe so nthamariya nkhosa zina ndizachani za Christ nyumba nthamene 20 jani 2010 tinkaenda mamitsi mali kenena kwana ndikwena wa Church of Christ atumaona meneba akamba zanalo meneba neso kambaso kubalika ndipo ile ubali kuti unakuwa vesi abitani wali bese wali dese lokwa vesi ukamba zandani zaibheo timoze nebe mono vesi ikwamba zandani kudakamati nkhosa zina ndinazo kumasizanyana zakhola ilili ndipo izonso zavanyani mawanga akamba za mpingo utiwo right cause zimakhapa zona ayuda aja anankana Yesu ndanankana Yesu kuti no mulungu akena ndi gulu liti ingati mulungu akena ndi gulu ili nditalesa ajeneka gulu kati kamene koko ndikhupa timoze nebe ganizo leno khala ameneyo and actually tikaona ganizo ameneyo the Catholic Church has the same idea yonena kuti no iya pata choka atumwi ndizana zodene anthu amene anapeza chipembedzo ndamene anazakhazikitsa mpingo anyani wa chikatoliki ndikhoya tinozelepe ndamene ato titachimange trace back ndambe kuchoka kukatolika ndambobwerera mbuyo tibwerera mpaka tikafika kwa ndani kwa Petro ndamene ato asogolera amene anapo kwamba nthawi ya Petro kumayenda kumapitwa koko ndasogolera amene anapezeka so ali mnyani katolika ndipo ife ndo mpingo utani wona right ena osaya amene anatuluka kuti aziphunzitsa izi ndizi akatolika pachifamele ifendi mpingo utani ulondola right so ali samwe ndi idea kuti no chimene chimampangisa yakhale mpingo utani ulondola ndakateno amalenga verse yonali nkhosa nali nani ndinazo right now mafuna ngone atno tikamakamba za nkhosa zina kuti Yesu akamba za 10 verse 25 ria Yohane 10 verse 25 eta verse 27 ria verse 27 verse 27 nkhosa zanga zimva mawu anga ndi ine ndizazindikira ndipo zinditsata ine so nkhosa za Yesu zimamva yani mawu ake right ndipo zimuzindikira ndani iye tembera uri ndipo ine ndizipatsa moyo wosatha manikapo so tikamakamba za khola zikabwera zikulandira moyo utani wosatha ndizona kuti munthu ulajoyina gulu lina lonse la Khristu ulandira moyo wosatha sizinatheka which means not no silingakwanise kupeza gulu tapeza gulu limene mwina kuphwisa bwino mawe kapena lili close kwambiri ndi zimene Bible manene koma no silingapeze gulu la anthu limene kuti ukajoyina gulu ndatolandira moyo utani wosatha ndende kama za khola ndikwamba za chinthu china tene zendao ya verse ngombo 28 okay ndipo sizaonongeka kunthawi yonse ndipo palibe munthu adzazikwatula mdzanja langa so tikamakamba za khola tukamba za dzanja la ndani la Yesu Kristu 29 kuti ya verse 29 Atate wanga amene andipatsa izo ali mkulu ndi onse ali wamkulu ndi onse ndipo palibe wina angathe kuzikwatula mdzanja la Atate so palibe amene angathe kuzikwatula mdzanja la ndani la Atate so tikamakamba za khola tukamba za dzanja la ndani la Atate ndio kama dzanja la ndani la Yesu tabiza ndali ya verse 30 ine ndi Atate ndife amodzi ine ndi Atate ndangati ndamodzi so tikamakamba za kupembedza tikakamba za kumwamba yeti kuli awiri kuli Atate ndi ndani ndi mwana wake osamena kupembedza Mulungu ndi mwana wake akupembedza Mzimu ndi chani chonani amalandira mzimu wake ndikhupa tinozinepe so
nkhosa zina ali nazo koma sizakhola ilili, khola lake ilili Atate ndi nyani ndi Mwana. Andi tikaona izi zinaidi zoona ifatono Ayuda ndi amene amaziva ndi okhanda amene otani osankhidwa even atumwi aja makhulupiriro achoncho yeri koma china achitika njani yeri okay ndifunse nawo kodi munthu amangira bwanji moyo osatha pamene amazina Yesu Kristu tikuzowa bwanji tikuzowa nati no Yesu Kristu atagonjetsa tchimo ndi imfa anakwera kupita kuti kumwambe moyo wangwiro nali mwandani mwa iye basi analandira mzimu nali moyo ucha kuti asaso ndani ifeyo tigonjetsa tchimo ndi imfa zanachika pa Kavale koma moyo osatha unabwera kwa ife kuzera pa Pentecost ndikhulupirira timazinepe nkona anatu amene atalowe khola ilili ndi mpasa yejani moyo otani osatha tikaona ndani mali Petro anamba kulalika etikena anaona masomphenya odino chinatambasuka chinsawichi ipauda uye kangati kata anani sine chinesi cho disi sinajemu kenako mawajaria usanene chimene ndaye Yesu ali nchodani chodisiba chifukwa yani tikapita chipanja kale Ayuda anauzida ari kuna kuti mungaje china Yesu chimene chili chodisida chafaliwa inonso mnorani odisida mukangugwira mafano anthu odisida ne muganiza nano ngati Ayuda amakhala odisida nongo mwanji munthu wachibunja anosopana mwanji naye munthu achikuda kwa Ayuda amakhala munthu ndotani wodesedilatu onyasa nikona Ayuda samafuna sokhala pamodzi ndi nani ndi anthu amitundu ndikhulupirira kuti ndumva amene amavesera anthuya so anawuzera anthu amene chimene ndachiyerese iwe usachiti ndikuchachaya akina Cornelius akubwera gogoda kwa ndani ndengera anamuza Petro pita ndi anthuwa kina chine chiyancha anthu aja analandiranso cha mzimu woyera now tieni mafuna tuone pamene papa Machitidwe sango yankhula 9 Machitidwe chapter 10 zinachika Machitidwe chapter 10 komano zidachika bese anzake anamwitana atumwi aja taakulu zikhala bwanji ne pamene anamba kwatani kwafotokoza Machitidwe chapter 11 verse 1 anamba kwafotokoza verse 1 koma atumwi ndi abale okhala Yudeya anamva kuti amitundu analandira mawu a Mulungu ndiwo amene Petro adakwera kudza ku Yerusalemu iwo akundulidwe anatsutsana naye so andulidwe namba susana ndi zikhala bwanji ndiye namba fotokoza ndi mumveno pa verse 16 aliyana verse 16 ndipo 15 ndipo mmene ndinayamba kulankhula Mzimu Woyera anawagwera monga anatero ndi ife poyamba paja so adana Mzimu Woyera unagwirayo monga zinakhala yani poyamba paja pamba chapake pati pa Pentecost yeti tembiza ndali ya ndipo ndinakumbuka mawu a Ambuye kunenera Yohaneyo adabatizidwa ndi madzi koma inu mudzabatizidwa ndi Mzimu Woyera ngati tsono Mulungu anawapatsa iwo mphatso yomweyi yonga yakwa ife pamene tinakhulupirira Ambuye Yesu Khristu ndife yani kuti ndingathe kuletsa Mulungu ndipo pamene anamva izi anakadu nalemekeza Mulungu ndi kunena potero Mulungu anawapatsa kwa mitundunso kutembenuka mtima kumoyo mukona menebe ati anapasida kutembenuka mtima kujana kumoyo mwanjira na moyo wa Yesu Kristu kupezeka muja mukulandira jana Mzimu Woyera yes so tikubwerera ku Yohane kuti akuti nkhosa sana ndi jani ndi naso zivaso jani mawanga ndipo zakhala yani khola lingati limodzi ndipo ine ndazayo sayani moyo osatha so ndikamakamba za khola limodzi tukamba dzanja la Atate ndi dzanja la ndani la Mwana moyo umene ulandira ndi jani Mzimu wake wa ndani wa Yesu Kristu so ngati zili choncho tona kuti Ayuda anamba kulandira Mzimu Woyera pa Pentecost anali Ayuda okha koma nkhosa zina Yesu anali jani anthu ngati achena Cornelius yeti pamene atayamba kucheza nawo analandiranso yani Mzimu Woyera nkhosa zina anthu ena okhulupirira anayamba kulandira mphatso imeneyi ya Mzimu Woyera so tikamakamba za thupi lake la ndani la Yesu Kristu tikamba iwo amene alandira yani Mzimu Woyera paibe vuto kuti anthu atha kumangumana m'magulu osiyana-siyana komano chimene chimampangisa kuti munthu akhale
mkhristu akhale mpingo wa Yesu Khristu ndikupezeka kwa mzimu na moyo wa ndani wa munthuyo usati gulu limene akupezeka aloyera sizangati tasukuniza zinthu. Roma chapter 8 Vegesi pamene pa Roma chapter 8 verse 9 yaliya verse 9 yeah. Koma inu simuli mthupi ayi koma mu mzimu ngatitu mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu. Yeah. Koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu sali wake wa Khristu. Yeah, toona menebe. So ngati munthu alibe mzimu wa Khristu sali wake wa ndani Wa Yesu Khristu. wa Yesu Khristu. Mwanjira ena suli nkhola lili limene ija ndikhulupirira tinoze nebe. So munthu ngati alibe mzimu sali wake wa ndani wa Khristu ndeti ngati sali wake wa Khristu ndeti saliso mutani mukhola ndeti palibenso chani palibenso moyo osatha. Kone manena kuti munthu amabatizidwa kwa ndani kwa Khristu mukhaji uno chake cha ndani cha Khristu. Tikamakaza mpingo wa Mulungu tukambazala amene ndi moyo wake wa ndani wa Khristuyo sikupembeza mu Yerusalemu ngena kuphiri. Panga identify mpingo wa Mulungu tikupanga identify anthu amene ali ndi mzimu wake wa ndani wa Mulunguyo. Ndikhulupirira tinoza kwako pali mafunso amene ndimanga sanapitirire. Ndimanga. Alright, tendipitirizeni tingosindika tifike basi. Okay, tendipitira wa Efeso tungofuna tisindike nkhani imene kuti imveke bwino. Efeso tofika mene Efeso then Efeso chapter 1 Efeso chapter 5 verse 22. Efeso 5 verse 22. Yeah. Akazi mverani amuna anu ayenu eni monga kumvera Ambuye pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi monga Khristu ndiye mutu wa Eklesia ali yekha mpulumutsi wa thupilo. No, ndifunse nawo kodi Yesu Khristu anafera mpingo uchi pa dziko lapansi? Ni mpingo uchi umene unganena kuti no akukamba apa kuti iye ni mpulumutsi wa mpingo, ni mpingo wanyi wene? Yankhilira musana ndifunsa funso kwa omwe amene akulu amthupi lake. Yeah, amwe mafuna mwake mariba ndi umwe ndi mzimu. Yes. Timoze nebe. Yesu anafera dziko lapansi komano ndi mbuye wa iwo amene andira chani mzimu wake. Ndikhulupirira timoze nebe andi kujoina mpingo wa Khristu 100% chipulumutso. Palibe amene angati choseko kumeneko kweyayi. Yeti? Unless munatita sankha kuti sifuna tisadebe ndani Khristu. Ndikhulupirira timoze nebe. So the chopya ndichiticho chimene taki feni mpingo oda chopya njoti chani ziyamanena kuti no angakhale palibe mmozi mu 20 amene akatani akapulumuka. I think my stats amene tukwazi not 1 in 20 who are registered in the church books are ready to close their earthly probation. The first idea from the Bible yokhudza anthu a Mulungu ninkanenera kuti no anthu ake amene ali yani mzimu wake. Ife dakati no magulu amene amakumana all groups amaphunzitsa chimechi bwezali safunisisa yani chipulumutso. Mwifana no mipingo amene naganizana kuti iyo ndi the true church pa zifukwa zimene akuziziwa, right? Tabereka magesi kanyana prefer chimechi ndeti anthu amangokhala ndi idea kuti no bwana ine ndikupemphera tsiku lakuti bwana ine ndikukhulupirira chakuti ndeti nganikhulupirira ndeti yani ni true church. Ndakupakatagi pa Facebook panali mafunso na kodi ndondomeko imene mfundo zoonesa mpingo oda ndi chani. Panali zinzoti neyo ine ndachita wadabwatiso ndezilizo zimenezi, right? Ndondomeko zayo napambesa zambiri. So amene no ngati napeza pa Katolika amakamba kuti mpingo umene ukhale nawo no unakhazina ndi Yesu
ndana no ngati no sugulu yoyamba nayi ndani anayi Petro kumana tikaona bode bwino wana ngoti chapter 10 imachita nosati Petro analotana kukwatira Petro anakwatira amene ni mkazi wake ndakhala bwanji Pope because he's married, right? So ena kuti papa ndotino ngati andani nga Church of Christ amene ndino mpingo wawo zina yake ndi Church of Christ, mpingo andani wa Kristu pamene bude pamakungana kuti no mpingo ene ni suga kai zina lina yayo kale Church of Christ bas ine okay pamene iza in Christ amene ndino kodi Mulungu anatipasa yani basina Mulungu anatipasa yani maamulo basi ngati Yesu khupira maamulo ndetiso mpingo otani ona basi, right? So aliyese ambona amali yani amamera verse inayekisa amatino pakuti ni mboni zanga ndani Yehova basi nenda ndoka ni mboni za Yehova basi aliyese ali out mwana verse inde ndio yovuda kuti yangi Ephesians chapter 5 verse 1 the tinanira Ephesians 5 verse 1 verse 22 verse 22 verse 23 ngawo 24 tayari 24 yani komatu monga ecclesia amvera tiempezani komatu monga ecclesia amvera Kristu koteronso akazi amvera amuna awo zinthu zonse amuna eni kondani akazi anu monganso Kristu akonda ecclesia nazipereka yekha m'malo mwake. So Yesu anazipereka yekha m'malo mwake mwaja mwa ecclesia tikumbukira Adamu china chikancha anagona tulo kena ungana gona ulo Mulungu anacho sana ntiti na anawangana yani mkazi ngati zili zoona ndeti Yesu Kristu sana mafunika atano agone tulo pa Yesu ndi Adamu ngati wachiwiri wana kuti chapter 15 atagona tulo Yesu china ichi mafunika choke kumbali yake from his side china choka kwa yeye chimene chinapanga mkazi pengo ndi yani mzimu wake, yes, moyo wake timoze nebe zinthu zisunga ngozipanga so Yesu Kristu anapanga established right Yesu Kristu uchoka kumbali yake anatisanula mzimu wake moyo wake ndiye chimene chupanga chani mpingo wake ndikhulupirira timoze nebo so tona nawo kuno chimene chapanga mpingo wake wa Kristu ndi anthu amene ali ndi mzimu wake nenga zimene zizoona ndeti sakhaso zoona ndo pamene tasonkhana panopa tilipo ena amene tili ampingo wake ndani wa Kristu ngati tosita zipereka kwa ndani kwa iye ndeti ni moyo wake kali mwandani mwa ifeyo ngati zimene zili zoona ndeti ndife ndi Ayuda pamene ndife mtundu wa anthu otani osankhira ife tikusankhira watu sikubayifatira bado ndi khungu yayi kubayifatira bado aso mwandani mwa Yesu Kristu kapeza ndali ya verse 25 amuna inu kondani akazi anu monga Kristu anakonda ecclesia nazipereka yekha m'malo mwake kuti akampatule atamuyeretsa ndi kumusambitsa madzi ndi mawu kuti iye akadziyikire yekha ecclesia mwa ulemerero popanda banga kapena khwinya kapena kanthu kotero mwatu akhale woyera ndi opanda chilema. verse 30 verse 30 so apa pali dziko pali gulu la anthu limene tingali gulu la anthu denomination imene ingapanga fit zonsezi palibepo verse 30 yani verse 30 pakuti tili nziwalo za thupi lake. Yeah, so ife ndife ziwalo za chani za thupi lake kama za thupi lake tukamba za chani za mpingo wake yeti chempisa ndali chani verse 1 chifukwa chake munthu adzasiya tate wake ndi amake adzaphatikizana ndi mkazi wake ndipo iwo awiri adzakhala thupi limodzi. Chinsinsi ichi chachikulu koma ndinena ine Mkhristu ndi mpingo amene kuti ecclesia. So akukamba za mpingo munthu akasiya makolo ake amakajoyinana ndi chani mkazi wake ifeyo ndife mpingo wake wa Yesu Kristu ngati tili ndi chani mzimu wake ndipo chimenecho ndife ofunika timvere ndani Kristu Yesu ndikuda timozenebe so tikamakamba za anthu a Mulungu tukamba za iwo amene ali mwandani mwa Kristu Yesu so tukamba za iwo amene ali katikati mwandani
mwa Khristu Yesu. So ndikavesede akaka tithabamba nokumvesa no mamungu farapa mene tatende tithabira no kubula Daniel ndikavese zimene zimatano zimachitika. Kodi chidachitika njani? Mwina tingosindika komaliza Hosea chapter ndikuba ndi Hosea 11 imene verse 1 ndikuba ndimene Hosea imene nditi this Hosea 11 verse 1 okay Hosea 11 verse 1 Hosea 11 verse 1 Hosea 11 verse 1 pamene Israeli anali mwana ndinamkonda ndinamwirana mwana wanga ali mwigupto. Tabona menene so Israeli mwana ati Mulungu anadani anakonda mtundu wa Israeli waung'ono ung'amba kumene Mulungu anakonda ndipo anawirana kunja kwa jani kwa Egypt timoonebe kodi zimezi zimayimira chani tibide ku Mateyu chapter 2 right Mateyu 2 verse tambire verse ya 14 Mateyu 2 verse 14 ndipo iye ananyamuka natenga kamwana ndi amake usiku nachoka kupita ku Igupto nakhalabe kumene kukufikira lamwalira Herode kuti chikachitike chonenedwa ndi Ambuye mwa mneneri kuti ndinayitana mwana wanga atuluke mu Igupto. Tabona menebe so Israeli uchi mene Mulungu amatusa ku Egypt zimayimira ndani Yesu Kristu kutuluka kuti ku Egypt ndeli Israeli wene ni ndani pano Israeli wene ababa Yesu Kristu ndana ntosa nkona kuna osamena kubada mwa Yesu Kristu ndamena lili chani Israeli fire polandira nzimu akiti ndi moyo wa ndani ndi moyo wa Israeli wene amena ndani ali Yesu Kristu ndikhuya ndiboza nibo. So tikamaka za Daniel ndi chivumbulutso ndimakhulupirira no ni mabuku awiri okoma kwambiri koma vuto ndinena kuti no mipingo yambiri imazika moyo khatino pamene akukamba za Israeli ndeti ndiwo kapena amakhulupirira Israeli ndi kuti no ndi Ayuda ali kuti ali ku Israeli ndipo chifukwa chimene zimakhatino kamvekeseri ka mabuku amene kamatani kamasokonekera koma pamene tizapesa no Israeli ndi Khristu amene ali mzimu wake woyera ndi mabuku akhala kutani akuseguka kwa ife ndikhuya ndinoze nebe pali mafunso kamene ndi namba kuti titseke presentation number 1 Ode mafunso all right nzadipi pachifukwa cha chimenechi tiseka presentation number 1 kuti tipange presentation number 2 imene kamba za kuonongeka kwa chani kwa Yesu kwa Israeli kapena Yerusalemu. Mungu ayemekezeke amen. Amen.